Phuloni Silawar Pathu Aklam along CEM Public Interaction Program amei kedobom. Longdang arat thurpak pen tovar kachethok. Sabke Saath, Sabka Vikas, BJP alamjak konat. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaprolo Langthar adung kedo Longdang arat atum nonputa tovar kedongdun longlelang. Sonsi aningkan ningkan pen tovar kahingno kachechak nang. Barla apor inghan langpet pen school college kedam kevang keso ke-un-e kachepon hithi borwa kedun kasiksak pen danglok ason ason akesung pusitame kachetong nang dopiklang pusi than pachini. Lapen labangso aphuthak BJP asong atum slogan along ketok Sabka Saath Sabka Vikas alamjak ateng pen Longdang arat aphan anta kelang pachetangte pin pusi Longdang arat CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pawan Kumar Rai aphan choningri pon. Lapen nonputa Longdang arat aphan kemesen alang avelang athe aphrang ASDC asong kedo ahut henlo ring isi kelong. Lapen nonputa laso a-ring well alongsi lang chosok nangbomlang lapen laso ring well alongsi jongsi lang longdunde pulote kilometer 2 an damsi kejun alang sokdam nangji puta hadak kedo akesung atum pen nangpachinidun. Tangte alanglitum aphan karju alamthe le arju-ik sena. Nelitum don 25 mekar kedo anta nelitum langhe lang kachosok anta kesung kedo angse tovar anta nelitum ningkreng ningthi ahut ta longle aduk pen saide pen barla ahut ta vecheng viri pensi nelitum kecham keche kedong. An akesung lo nelitum ke. Lasi non sorkar aphan ke nelitum ke alangli Tuliram Ronghang sir aphan ke nelitum kachiningri kangtung ke tovar nangselam pinangpo, ring nangbonai pinangpo, non pini penap thekte nangpite pu anlo nelitum ke chiningri ke. Amat lasi alangli Tuliram Ronghang sir ta nangli langthap pu jalo nelitum Longdang Inghi arong aphan nangrap-ik thap pu jalo nelitum. Nanglitum don ko-an pen lo la ring ihum ma lang chochok ke? Don 25 lo. Don 25 anke langhe hailo pikpik nelitum ke ladak. Ningkreng ahut ke non la non March achiklo lo mati. February lang bodi. February anke non asap sap dolo mati di. Mula March achiklo pen ke ne ta temon arni doji mati. Temon arni ahut apor anke lang sa ave nelitum ke ajo 12 baji, 1 baji an anta nelitum ke so-arlo tame sopinso atum sitame hedi lang chiroi po nelitum ke. Kedorde sita nelitum belek arong sitame lang chohang dampo, hadak pen lang chovanpo. Khangra pen chonghor dampo nelitum ke. Akaprek arong dak pen ko-an an bak helo la? Nelitum he kilometer 1, kilometer 1 ra dhal an anta dolo. Lang kesok ta kachithi nang pu ya la he. Lang kesok ta ajo ta kachithi lo anerlo ke. Kesok longji aphan kaprek lo. Ajo ta la sopinso atum ta kisuman atum ke so-arlo atum tongdun thekthe mati. Sopinso atum si roipo. Ajo phule kethe kethe pen hedi. Tangpenpo, para laso pachithengpo, lasi hem cheponpo nelitum ke. Kachonglu kachingthi aphan ke lake belek hidi along kachetuk chom pacham alangtuk si chonglupo lapen lahai phodunde atum lo pata arong kaprek tame nelitum dampo, chinglu chingthi dampo. Dak ke aklam angse ma ho? Aklam mane lapu-an area ke aklam he. Sitame la rong ma rong ke nelitum ke inglong nanglitum ta theklong. Mana anta, na ana ke hangdun tovar ta hangdunpiklo, ring ta chohangdunpiklo, aring ta piklang pikpiklo. Sita nanglang nanglang choji, alam ke nangpuchoji, sita ahormu ba nanglele. Ningkreng ahut lang siksak pi bona. Ningkreng ahut ta siksak se kali netum ha, kilometer 2 an netum lang sawam na la. Anke lang ke junang kogi, asontin si lang ke dorkar. Lasi nangrap pur tha sorkar atum ta pusi nelitum ke puta nangrap. So arong keding ko-an bak do-i la don 26 amonit atum ahem kachehelo ko-an bak do-i? Kachehelo ke chehelo pikpik, kilometer 1 bak. Adha an lason son si dokok. Haladak pensi, lasi dak lang asok lo. Kachinglu chingthi dak. Kachinglu chingthi ta ladak lo, lasi kejun ta ladak lo. Konatsi bimar kelong-i-e dei po nelitum. Ta nelitum ke kelonglelo pusi chipurong lo. Lasi non abang ke, nanglitum rat aphan, sorkar aphan piha pu-i ke? Sorkar aphan ke nangrap nangpo pu alam lo. Nelitum pu-i alam abang. Pirthe along rat apharman sai klemji pulote rat pen kachingki kachethan ta kenangsot. Sonsi Thangthang niphai 12 arni Phuloni constituency kaparo Salawar pathu aklam along CEM Public Interaction Program amei kapedo pon. Labangso along aluhi manpeng pen kachetongdun manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen Phuloni constituency Kambura Killing MAC manpeng kedo sonsi ongdung kethe keding atum chetongdun. Lapen bangso amei along longle patta sitame ronpon. Lapen bangso amei along MLA Dorsing Ronghang ahin pen lamthe kaningje pon ke non hetjong inut banghini rajnitik asong cheseng pen halahai abangphu atum aphan abang kethan nangkaparedunji ke aphi alam lo, nangkasorsa ilitum amephi me nangkekai ilitum aphan jume juno mobile along nangketok, lason asai pen amat ilitum amonit atum ta penang an kemanghu atum dolo. APHLC aparty atum ke keparlin lok athe akeme asai le klem seta latum ke akeheno pu nangpudunpo. Sonsi bangso CEM Public Interaction Program amei along rat aphan lamthe than pachinipon sonsi bangso CEM Public Interaction Program amei kapedo pon ingsamjin pen pachun. Phuloni pen Dhrubo Bey Chinthong, cameraman Joykim Tero report, North East Pei News. Phuloni constituency an vang along 13 adin CEM Interaction Program mate CEM pen lam kachepechoi, budi sore kachepi, laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen chethik ponlo. Dak Principal Secretary pen chenglok, Secretary kedo-an, Joint Secretaries kedo-an, Officers kedo-an, lapen anpartame District Commissioner pen chenglok, Superintendent of Police pen chenglok, Law and Order pen chenglok, rat atum pen rong asar kehai, lapen sorkari gaonbura, lapen song kedo-an atum aphan, public athengno, rat athengno si alangtum pen chingki chethanlo, lapen kopipi asai angdeng ma kenangsot, anke pinpur alo nangpidunlo, ba pinpur alo nangpipi an asai angdeng tame alangtum ning aklong alam alangtum chethanlo. Laso kachethan apot neli Karbi Anglong Autonomous Council pen ning aklong chorolo alangtum aphan. Lasi lahai asai angdeng kapachunji aphan nelitum ako non 16 arni review meeting doji, along tin a constituency kedam an tame public atum jitu lo nangkepidun, tokjir pen nangkepidun, halaso booklet tiyarji. La tang-etlo pulote nelitum la March achiklo, pining financial year 2025-26, laso financial along thaponji aphan bor-i pon pen tender kor pen dak local atum aphan kipi pon pen kam keklemji aphan nelitum ako puthot anujok nangkesomji aphan Phuloni ahavar tame bak. Sir, Phuloni along la guest house, Rengbong Home School along do sitame dak to public atum mate ladak Phuloni arat atum kenani pen heloving pen a guest kevang pulote pasang thai avedet tik sir, laso la aputhak, la Phuloni guest house aputhak. Hai ta dak tokjir pen dolong den itum keklem ponji aphan itum bor-i pon. Oh, sir, Orunodoi atum ape an kachetang te ason se ponlo. Orunodoi kachetang te an ke MLA pen itum chingvai pen pi ponji aphan si nelitum bor-i pon bomlo. Athe dak Chief Minister aphan ta vangji, lapen dak nana ma kelongle, lapen abhag atum ke hini dokok, pura itum dak ingsap, ingchap ingsir pen, ACC kelongvekji atum aphan kipi ponji aphan itum bor-i pon. Oh, sir, la angtan pen kevang, la Karbi Anglong pen angtan pen kevang, ya, department pen, alu aron pen Ma atum kevang la do pulote angtan pen kevang. Mane jongsi dak kedo dokok pulote rong asar atum aphan neli kaita puvel na atum. Alangtum aphan birta nangpinok. Je aron re pen kedo, mane arong jongsi dokok pulote dak nangtum nelitum aphan birta nangpinok, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen laso asai nangkeklem. Bihar bepar keklem pen sitame laso aron ave. Bihar bepar keklem ke nangtum klem long hok ta India citizenship lo pulote. Hadak Article 19 1G, subparagraph 1G along langno, India citizenship lo pulote nahok ta nangli Bihar bepar trading license lahai ta long nangli. Article, Constitution Article 19, subparagraph 1G along lang. Sir, itu sih.